Croeso i chi ar ddechrau wythnos newydd. Gobeithio chi gael penwythnos braf a bod chi'n dal i brofi daioni Duw. Tybed ydych chi wedi mentro allan eto am bryd o fwyd wedi'r cyfnod clo yma. Wrth i'r rheolau lacio mae'r bwytau wedi dechrau ail-agor, i bod yn gorfod gosod mesurau diogelwch yn ei lle. Ac ar ben hyn, wrth gwrs, mae'r llywodraeth yn hannog ni i fynd trwy roi cymorth i gael prydau am hanner pris o ddillun i ddydd Mercher trwy'r mis. A dwi'n siŵr fod llawer wedi dechrau mynd a manteisio ar hyn, bod eraill yn fwy nerfus ac yn aros i bethau falle setlo chydig bach mwy cyn mynd. Ond mae yna rhywbeth braf yn does, a fedru mynd i ryw restaurant a chael pryd o fwyd mae rhywun arall wedi ddarparu ar yn cyferni, efallai bwyd na fydden ni ddim yn ei baratoi gartre, a da ni ddim hyd yn oed yn gorfod golchi llestri wedi'r bwyd gael ei glirio. Wel, 46 o flynyddoedd yn ôl, mi fentres i allan. Nid i restaurant na chaffi, ond ym mis Awst, yn y 3 wythnos ym 1974, mi es i gyfarfodydd yn Aberystwyth. Bwyd gwahanol oedd ar anghyfer i fanno. Cynhadledd flynyddol mudiad Efengylaeth Cymru oedd yr achlysur. Ac wrth ddweud mae cynhadledd oedd hon yn wir cyfres o gyfarfodydd gweddi a chyfarfodydd pregethu oedd y gynhadledd. A doedd y pregethu ddim yn rhai byr ysgafn chwaith, oedden nhw'n parhau o leia 20 munud, weithiau, wel yn reit aml oedden nhw'n fwy na hynny. Ac wrth fynd o'n i'n ymuno a rhai o bob oed, ond criw sylweddol o rai tua'r un oed am i 4 ar 15 oed oeddwn ni ar y pryd. Ac oedden ni'n cael yr holl achlysur yn wefreiddiol. Oedden ni'n llenwi un o gapeli Aberystwyth ar galeri yn llawn o bobl ifanc. A y cwestiwn ydy, wel, be ar y ddeirdd yn gwneud i rai fel ni dreulio amser yng nghanol gwyliau poeth mis Awst yn gwrando pregethau? Mae'n debyg fod hyn yn swnio beth rhyfedd iawn i'r mwyafrif. Ond i fydde'n well treulio'r amser yn mwynhau ar y traeth na geistedd mewn capel efo'r crysau'n glynu yn y farnish a'n y meiciau pren caled. Ond y gwir ydy, yn bod ni wedi'n cyfareddu gan yr hyn oedd yn fwyd i'n heneidiau ni. Nid yw'r drith hir sych oedd y pregethau hyn. Oedd gwirioneddau mawr y Beibl, gwirioneddau mawr gras Duw yn cael ei hegluro i ni. A hynny, mewn ffordd oedd yn dangos mor berthnasol ydy'r Beibl a neges yr arglwydd Iesu Grist i ni. Oedd yn gwneud i ni ryfeddu fod crewr y bydysawd wedi meddwl amdano ni a danfon ei fab i'r byd yn mwyn ni. Mi oedd y cyfarfodydd gweddi yn rai arbennig iawn. Doeddwn ni erioed wedi gweld pobl yn gweddio efo'r fath dairineb. Oedd y gweddiau'n fyr a rhai oedd wedi bod yn dilyn y gwaredwr ers degawdau ar ei gliniau. A'r dagrau yn llifo, oedden nhw geisio bendith yr arglwydd ar yn cyfer ni. A wedyn oedd yna gyfarfodydd arbennig i ni rhai iau. A roedd yn gweddiau ni yn llai rhygl efallai, ond un ar ôl y llall yn codi llais yn diolch i Dduw am ei gariad rhyfeddol ac yn gofyn ar i'r fendith ymledu i eraill. A dyna chi ganu oedd yn y gwasanaethau. Oedd y gynulleidfa'n canu i profiadau, nid jyst canu geiriau, nid jyst mwynhau'r dôn oedd y gynulleidfa. Dwi'n dal i gofio emyn Thomas Jones Denbych. A oes gobaith am achubiaeth, a oes maddeiant am bob bai, a oes hedd a meddyginiaeth, a oes ceidwad i'r fath rai. Ac yna rhyw argyhoeddiad dwfn wrth i bawb ymuno yn y llinellau nesaf. Oes, medd Duw o'i nef yn eglur, mi ddarperais Aberllawn, a mae hedd a gras a chysur gen i'n rhoddion parod iawn. Welwch chi, doedden ni ddim yn mynd oedd na a dweud, wel, dyna ganu gwefreiddiol. Yn ytrach, be oedden ni'n deud oedd,
tos ganddo ni waredwr anhygoel. Tydi Iesu Grist yn rhyfeddol yn wir. Wrth gwrs, mi oedd cyfle i fentro i'r traeth yn y borth yn y pnawn a'r siarad yno'n gyfoethog wrth i hen ac ifanc ymysgu heb unrhyw generation gap. A rhannu fel yr oedd gras Duw wedi bod ar waith yn y blynyddoedd diwetha a chariad Duw ar waith yn calonnau ni. Cwta 9 mis ynghynt o'n i wedi dod i brofi reality Duw a gwybod am y maddeuant oedd yn dod trwy Iesu Grist am y tro cyntaf. A dyma gyfle i nabod rhai oedd wedi dilyn y gwaredwr ers blynyddoedd a gwybod y bydden nhw'n dal i weddio drostau yn y flwyddyn oedd i ddod. Ac felly mi ddoth gynhadledd hon yn eitem sefydlog yn yng nghalendar. Bob blwyddyn ers 1974 dwi wedi mentro yno, dim bob amser yn cael y gynhadledd i gyd, ond wedi profi'r wefr eto, o fynd i Aberystwyth a derbyn gledd o fwyd ysbrydol, gyda'r profiad o weld hen wynebau a wynebau newydd yn dod. Ar blynyddoedd diwetha mae wedi bod yn wefr gweld cynifer o rai ifanc yn ymuno efo ni i fwynhau. A'r negeseuon parhau i herio, i galonogi ac i fwydo'n heneidiau. Mae'r gynhadledd wedi newid, da ni'n cael seminarau rwan, gwahanol weithgareddau, ond canolbwynt y cyfan o hyd ydy ymuno efo'n gilydd mewn gweddi am i Dduw fendithion gwlad a gwrando ar negeseuau wedi seilio ar y Beibl. Eleni wrth gwrs, does dim modd cyfarfod efo'n gilydd yn Aberystwyth. Ond mae gwledd ar gael o hyd i ni. Chi'n gweld, o'n i'n dechrau trwy ofyn os ydych chi wedi mynd i fwyty neu restaurant o gwbl. Tydw i ddim wedi mynd allan eto. Dwi ddim wedi mwynhau pryd fel yna, ond mi ydw i wedi cael take-away. Ie, da ni wedi mynd allan, da ni wedi prynu bwyd a dod â nhw adre a mwynhau'r bwyd yma yn ein cartre. A felly mae modd mwynhau'r gynhadledd eleni, achos mewn ffurf ychydig o wahanol, mae hi ar gael trwy gyfrwng y we. Cyfarfod gweddi am 9 gloch y bore, cyfarfodydd i'r plant ar ei ieuenctid yn ystod y dydd, a chyfarfod nos. Neithiwr oedd y cyntaf, a mae'n y gyfarfod heno, nos fory a nos Fercher hefyd. Ac os ydyn ni yn eu colli nhw'n fyw, eto mae modd dal i fyny ar y cyfan, trwy fynd i wefan Mudiad Efengylaeth Cymru. Pryned ydych chi wedi mentro allan i fwyty neu wedi bodloni ar take-away. Beth am fentro i gynhadledd eleni? Hyd yn oed os mae dim ond rhoi'ch troed i mewn i brofi'r dŵr newch chi. Y cyfarfod neithiwr yn dal ar gael, a chyfarfodydd y 3 diwrnod nesaf yn ymddangos yn ei tro. A chwyliau fawr na fyddwch chithe yn cael y cyfan yn fendith ac yn fwyd i'ch enaid. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd yn Duw, diolch i ti yn bod ni'n parhau i fedru mwynhau dyroddion di, bod o'n fwyd i'n cyrff neu'n fwyd i'n henaid. A da ni'n diolch fod na ddarpariaeth mewn cymaint o wahanol ffyrdd ar ein cyfer ni. Da ni'n gofyn rwan am dy gymorth yn arbennig wrth feddwl am y gynhadledd eleni. Os gwelwyd di'n dda o arglwydd, da ni di beri bod y gynhadledd ei hunan yn profi yn fendith i lawer, bod llawer yn gwrando, llawer yn clywed, a bod dy ras di yn cyffwrdd a chalonau newydd trwy dy drigaredd. A derbyn yn diolch am erioed yn cofio ni, trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Wel, gobeithio byddwch chi'n profi bendith yr arglwydd wrth i'r wythnos fynd yn ei blaen.